Үтүө кыһыҥҥы күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн чэппиэр, ол аата эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини саҕалыыбыт. Халлааммыт кыһыҥҥы тыынын ылан дьэ тымныйан аҕарар таһдьа. Онон киһи сууланан баран минньигэс испаатык аһыы-аһыы дьиэтигэр сууланан баран сытыан баҕарар киһи ханна аралдьыйай дии? Хайаан оннук бары сууланан бараммыт сытыахпытый? Кыһын даҕаны киһи араас тэрээһиннэргэ сылдьан аралдьыйан эмиэ сөп курдуга. Киинэ, кэнсиэр да? Ол биллэн турар, ол эрээри өссө киһи кыһыҥҥы айылҕалыын эмиэ алтыһыан сөп. Ычча да. Киһи тахын да баабат Ото кыһыҥҥы кыһыҥҥы кэмҥэ, дьоллоох кэмҥэ, дьоллоох дьоннорго сылаас буолар диэннэр эмиэ этээччилэр диэ. Истибитим аха. Онон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр дьиэ кэргэҥҥэ сүгүрүйэн, төрөппүттэргэ сүгүрүйэн буолаары турар тэрээһин да туһунан билсиэхпит, дьиэ кэргэннэр бэйэлэрин үгэстэрин да туһунан кэпсиэхтэрэ уонна бу соторутааҕыта тахсыбыт киинэ туһунан биһиги билсиэхпит, бу дьоруойун кытта уонна кыһыҥҥы туризм туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Кэнники кэмҥэ киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр туризм сайдан иһэр диэн этэллэр. Дьэ, араас киһини сынньатар баазалар тэриллэллэр. Дьэ, ол туһунан биһиги маҥнайгы түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги студиябытыгар туризмнан дьарыктанар дьиэ кэргэн урбаанньыттар кэллилэр. Лия, Федор Винокуровтар оҕолорунаан ыалдьыттыыллар Данияр, Дамир уонна Каролина. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, сахалыы сиэринэн туомунан хантан сылдьаҕытый, кимтэн кимнээххитий? Так, тем билиһиннэриэм де. Биһи Винокуровтар дьиэ кэргэниттэр мин аҕа баһылык Федор буолабын. Кэргэним Лия. Мин була Уус Алдантан төрүттээхпин. Кылаайы Түүлээх. Кэргэним Хаҥалас Нөмүгү. Ой нэһилиэгэ. Хата хаһан билсибиккитий, хайдах билсэн ыал буолбуккутуй? Мин студеннаан бүтэн уже үлэлии сылдьыбытым. Онно Лиялыын көрсөммүт бу 12 сыллаахта дьиэ кэргэн буолбуппут. 2012 сыллаах. Аха. Дьэ уонна Лия, бэҕит туох үөрэхтээххитий, дьэ бу дьарыктанар дьыалаҕыт туһунан ханна үлэлээбиккитий эрдэ? Аха, мин булаҕына Феодора Халгым. Ол 12 сыллаах студенны сылдьабыт. Студеннарбыт. Бу Федор буллаҕына Новосибирскайы бүтэрбитэ, туох связист идэтинэн. Онтон ол идэтинэн өссө кини үлэлии сылдьыбыта. Онтон буллаҕына мин идэбинэн английскай тылын учуталабын. Ол ол хаҕана фия диэн этэһэп. Онно үөрэнэ сылдьыбытым. Үөрэнэ сылдьабын ол кэмҥэ. Онон онтон бүтэрэммин икки сыл учуталлаабытым. Солоҕон нэһилиэгэр Горнайга учуталлыы сылдьыбытым икки сыл. Онтон кэлэммин, манна кэлэн бараммын, уже оҕолономмун буолоробун. Улахан уолум Данияр быйыл 11-э, Дамир аҕыһа, иккис класс она Каролина биэһэ. Онтон ылата ол икки сыл учуталлаан бараммын уже туризмҥа барбыппыт. Дьэ туох ханааттан туризмҥа тиийдиҥ? Туризмҥа буллаҕына бу мин ол оҕолорбун көрөн олорор кэммэр Федор бэйэтэ идэтинэн үлэлии сылдьар. Онно булаана биһи буллаҕына так биһи туризмҥа кэллибит индиэн буотах этэһэр. Биһи буллаҕына хадаара маннык сыа баайы диэххэ да сыа баайы тиийэн кэлбиппит бастаан хобби курдук таһар этибит. Аха дьоннору маршруттарынан илдьэр этибит. Бу Федор буллаҕына выходнойдарыгар, өрөбүл күннэригэр, отпускатыгар сайын игин илдьэ сылдьар этэ. Онтон мин киниэхэ көмөлөһөбүн. Бу оҕолорбун көрөн олороммун көмөлөһөммүн, ону-маны маршрутка көмөлөһөбүн, били дьоннор суоннаатахтарына хайаапка ылабын, дьоннору үчүгэйдик хуруйан, бэрээдэктээн биэрэбин. Ханна-ханна дьаҕатый дьара? Билигин буллаҕына биһи маршруппут элбэх. 2000 Хүрбэ сылтан официально туроператор буолбуппут. Единый реестр туроператоров диэҥҥэ киирэммит, ол туризмынан дьарыктанар, полностью дьарыктанар буолбуппут. Билигин буллаҕына 28 сайыҥҥы маршруттаахпыт, уонна 18 кыһыҥҥы. Онто хип билигин эттэххэ, кыһын, кыһын биһи была подлетная рыбалка оҥоробут. Ха куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын хомуйаммыт илдьэн балыктатабыт. Уонна били хатыы хаамар пеший тур диэннэрдээхпит. Онно буллаҕына Ленские столбы экскурсионный маршрут билим буола турар. Дьону тол илдьэҕит уонна илдьэн баран олох бу киннэр толору хынньанан кэлэллэрин барытын олох хааччыйабыт. Турист буллаҕына хайаапкатын хаалларан баран дьиэтигэр кэтэһэн олорор. Дьиэтиттэн кини кылаас дьиэтиттэн кэлэн ылабыт. Уонна бу кылаас масынанна. Уонна туох баар маннык бу маршрутка баар миэстэлэри көрдөрөн, кэпсээн, аһатан, хынньатан баран төптөрө аҕалан биэрэбит. Дьэ олох кини толору хынньанан кэлэрин туһугар үлэ бөҕө. Оннук. Киһи оттон хаһан баҕарар саҕалыырыгар бастакы хардыыларын өйүгэр ордук хатанан хаалар дии. Аа, дьэ эһиги бастакы бу эһиги туристаргытын өйдүүргүт буолуо. Айдэн, долгуйуу баҕата буолла дии. Бастаан, бастаан дьоннор хоруттарбыттарыгар уаа, үөрэн-көтөн баҕата. Онно булаҕына ол хаҕана алта миэстэлээх микроавтобустаах Федор. Онно ол алта миэстэтигэр дьэ биэс киһи хоруттарда. Ханнык маршруты? Ол булаана туох этэй булуус ледник эти булуус Сайыҥҥы хайа ону курулуур этэ. маршруттарда. Сайын июньга. Онно булаанан хачой дьиэ кэргэттэр барбыттара. Икки икки дьиэ кэргэн уонна биир хоҕотох эр киһитэ. Маршруккутун оттон хайда токкуйдугутуй? Холобур, билин манна барабыт, бу нэдиэлэҕин антах ким эрэ разведкалыыр дуу? Оттон бастаан оннук биир баран көрөн сылдьан кэлиэххэ наада бэйэҥ көрбөтөххүнэ уже биллибэт былай ханна ханна барыахтааҕын ол иһин барытын тиийэн көрөн хайдах сылдьыахтааххын бу бириэмэҕэ маннык буолуохтаах маннык сылдьыахтаахпыт маннык төттөрү төннүөн Хас чаас барар эбитий диэн да айаҥҥар эҥин Отон аһылыктары мин хайдах анаатый холобур? Бэҕит буһараҕы ытыйда. Сайынын буллаҕына ити сплав бөтөн оҥоробут сеп. Республика өрүстэринэн барытынан сылдьабыт. Онно буллаҕына бэйэбит астыыбыт. Бу барытын продуктатын илдьэ бараммыт. Бу группаҕа уже билэбит булла дии. Хүрбэ киһиэхэ бачча аһылык диэн. Уонна костровой барытын буһарабыт. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Дьоло бэлэмҥин илдьэн кэлэбин дии бардахпына. Это бу маны барытын иккиэн эрэ гынаҕыт эбэтэр өссө көмөлөһөөччүлэр бааллар да иһиэх. Көмөлөһөөччүлэрдээхпит бөҕөтө буоллаа дии. Только туризм буоллаҕына туох все-таки сезоннай буолар һэ проект. Ол иһин буоллаҕына холобура бу сайын өттүтүгэр көмөлөһөөччүлэрдээхпит элбэх инструктордар уолаттар, повар кыргыттар, дии гид кыргыттар. Онтон буллаҕына кинилэр ол сайын үлэлээн баран кыһын бэйэлэрэ били основной үлэлээх буолуохтарын сөп. Онтон оҕолор бассааччылар дунда? Оҕолоргут холобур. Бассаллар. Көмөлөһөллөр. Кэссен. Дьэрэ Данияр. Ханна сылдьыбыккыный төрөппүттэргин кытта хынньана үлэлии барсааччыҥ дуо? Үлэлии барсааччыбын элбэхтэ ханна сылдьыбытым Туристары кытта эмиэ элбэхтэ ханна сылдьыбытым. Долгай поездкалаахтар. Ыраах айанныгыт. Ыраах айанныыбыт. Дьэ, хаамай тугу өйдөөн хааллыҥ? Самай өйдөөх хааллым. Тотоҕуна трудностьга хоох этэ. Ийэлээх аҕаҥ баар буоллахтарына, эйиэхэ көмөлөһөллөр. Кинилэри хачыдыбын, анньылары хачыдыбын уонна Аха, уонна? көрөбүн. Э, көрөбүн. Бэйэҥ көрөҕүн дии. Мен туристарга көрдөрөбүн. Массыынайы көрдөрөр буолааттан Ханнык өрүстэринэн устуукун кэсээри? Мин элбэх өрүсүнэн устубутум, сплавтаабытым. Буотамаҕа, Ленэҕэ, Кэтэмэҕэ, Кумаар Точный хаандыгаҕа. Э, хаандыгаам этиэ дьукута. Ыраах тиийэ дьыбыта. Кумаардаах буолааччы да? Охта. Кумаар эми ыстарнаан булада. Элбэҕи элбэхтэ сылдьар буолан үөрэннилэр да буолуо дии оҕолор. Оннук аха. Онно Данияр була быйылгыттан уже кыракый хадаанньалардаах барар. Аха, бу манна катамаран хуяһына, инструктор уолаттарга көмөлөһөр. Онно быйыл буллаҕына били аҕата барбат да буоллаҕына инструктор уолаттары кытары бэйэтэ бассар буолбута. Оо, дьэ улахан эппиэтинэс күүтэр эбит. Ким эрэ аннаратах чуҥкуйдаҕына эн киинэ көрдөрөн Оннук ээ. Дьэ то бу кэнники кэмҥэ саҥа саҕалааччылары, бэйэ дьыаланан дьарыктанааччылары өйүүр араас программалар бааллар. Дьэ манныгынан Туризмны туризмы өйүүр эмиэ программалар бааллар баҕар эһиги туһаммыккыт буолаарай? Оннук аха. Бу билигин буллаҕына уопсайынан республика туризмы өйүүр. Туризм хайдыаҕын барын наһаа баҕарабыт. Республикабыт туһугар наһаа элбэҕи үлэлиибит, кэтэһэбит. Бу атын атын Россияттан буоллун, атын дойдулартан буоллун республикаҕа кэлэннэр биһиги дойдубутун көрүөхтэрин наһаа баҕарабыт. Ол туһугар быллаҕынан наһаа үчүгэй программалар бааллар. Холобура, былырыын биһи туохха кыттыбыппыт софинансирование диэн һэ. Ол аата буллаҕына бу биһиги сплавтыырбытыгар, походтарга сылдьарбытыгар тэрил бөҕөтө наада буллаҕа дии. Палаткаттан хаҕалаан бу устар катамараҥҥа, кааскаҕа, эрдиигэ тиийэ дии. Ол оннук оборудованиебытын атыылаһарбытыгар биоһон бырыһыан көмөлөспүттэрэ. Наһаа үчүгэй Үчүгэй ба көмө Наһаа үчүгэй көмөтө. Элбэх баай предприниматель бу туроператордар буоллун, эти турбазалаах хаһаайыттар, да турбазаларыгар ону маны эмиэ били уот тардалларыгар, итии тардалларыгар игин көмөлөһүннэрбиттэрэ. Бэйэҕит эмиэ айанныгытын, кэлэргитин, бараргытын сөбүлүүгүт. Оннук. Атын дойдуларга, тас дойдуларга такаа дьаачыгыты. Тахсан. Биһи буллаҕына туох бу октябрь, ноябрь били маннык сезоннарбыт быыстарыгар туох быыс буолар. Кыракый выпускабыт. Эмиэ туризм диэн кырыкта. Дьон уже ханнык кэмҥэ бу дьон һынньамматын игин билэр буоллахха. Оннук аха. Ханнык эрэ кэмҥэ үлэбит наһаа элбэх, утуйбаккабыт, аһаабаккабыт үлэлиибит. Хайыҥҥа кэмнэргэ аһабынна. Онтон кыһынын бу туох диэби курдук бу хаҥа дьылга диэри кыратык манык туох аҕайаан ылар. Онтон хаҥа дьылтан дьэ эмиэ манык хатын сезон бут эмиэ салҕанан киирэн барар. Хылыйан истэҕин аайы дьаһакаас элбээн иһэр киһи элбээн иһэр. Атын дойдуттан кэлээччилэр төһө элбэхтэри? Атын дойдуттан кэлээччилэр буллаҕына ити бу кэнники кэмҥэ аҕайаатылар, ото биллэр туоҕунан дии. Билигин Те пандемиянан туоҕунан сибээстээн уже атын дойдулартан киирэр аҕайах. Те билигин кэтээн көрдөххүнэ үксүн Кытай Народнай Республиката. Кэлэллэр. Дьэ уонна кэллэхтэринэ тугу сөҕөллөрүй ордук биһи дойдубутугар? Саамай булата тымныы буоллаа дии. Эти Өймөкөөҥҥө игин кэлэллэр. Тулуйан сыдьаллар. Тулуйан сыдьаллар, только дьэ уу-аа бөҕөтө буолаллар. Федор биле былырыын блогер кэлэн, китайдар блогердар кэлэ сылдьыбыттара дии. Ону кэсээри. Былырыын кытайдары илдьэ бара сылдьыбытым. Индивидуальнай Өймөкөөҥҥө. Иккиэн барабыттеннар сөбүлэнэн кэлэн барбыттара. Ону чэ биир үксүн сразу предупреждайдаабытым били сэрэтиэххэ наада буолла дии. Дьон даже бу биһи холобура ис Россиябыт иһиттэн кэлбит дьон хатаан таҥныбат. Ону ол таҥас таҥастарын таҥныытын өттүтүттэн хаҕалаан Туох күүтэрин билбэккэ баран иһэр дьоннор буолла дии. Вот ону ол кэлбит дьоннорбут уже бээлэрэ эмиэ билэллэр хака сирэ маннык тымныы буолар маннык сирдэргэ сылдьыахтаахпыт Өймөкөөн диэн уже бээлэрэ билэн билэн кэлэллэр бай. Онно тиийэн баран это минус биэһинин тиийэн көрөн сөҕөн-махтайан муус уутун иһэллэр эбит диэччэ. Эн соһуйбуттара туохтара элбэх буллаа дьэ. Эмоциялара. Атын дойдуттан кэлбит дьоҥҥо тем более. Оттон ирдиир даҕаны дьоннор бааллара буолуо дии. Мин манныгынан айанныахтаахпын, холобура, ханнара тиийэрбэр үчүгэй условияҕа түһүөхтээхпин диэн диэн эбэтэр эриэккэс тонник. Хоох, оннук бөҕөтө буоллаа дии. Кинилэр була эрдэттэн бартын үчүгэйдик ыйыталлар. Биһи бэйэбит да кэпсиибит һэ, били маннык бу маннык түһэр сиргит маннык буолар, ханна эрэ боростуой буоллаҕына да или туох бартын бэлэм үчүгэйдик бэлэмнээн кинилэри көрсөбүт. Эрдэттэн бэлэмниибит. Бу маннык туохха условияҕа түһэҕит, маннык хоноҕут, маннык аһыыгыт диэн. Аны кинилэр бартын эрдэттэн наһаа билиэхтээхтэр, потом тоҕо диэтэр буоллаҕына астарга игин туох баар буолуон сөп. Ким эрэ эти хиэбэт, ким эрэ наоборот тугу допустим хымыыты тугу эрэ хиэбэт диэн. Аха ону бээлэрэ эмиэ үчүгэйдик этэллэр, биһи да ыйытабыт. Аха ол иһин бэйэ-бэйэбитин өйдөһөммүт, бэлэмнээх буолан кэллэхтэринэ барыта үчүгэйдик туурга үчүгэйдик сылдьан кэлэллэр. Чара, Каролина хас саастааҕый? Сааһын хайычы? Бес. Бес саастаахын да? Уһуйааҥҥа сылдьаҕын да? Детсадка? Ханна детсадка сылдьаҕын ычы? Күн. Күн мичээрэ. Күнчээн. Э, Күнчээн. Каролина, бэйэн туох оонньуургун сөбүлүүнүй чэ? Туох оонньуутун сөбүлүүн? Тугу оонньуургун сөбүлүүгүн Каролина? Уһуйааҥҥа сылдьарынан өссө салгыы дьарыктаах. Сессияҕа иһиндэрдэ. Аһаа, оннук бөҕөтө. Наһаа туохтар. Туохтиэххэ элбэх дьарыктаах оҕолор. Каролина буллаҕына уһуйаанын үрдүнэн шахматка сылдьар, английскайга уонна үҥкүүгэ. Бу репетицияттан кэлэн олорор эмиэ. Антон буллаҕына Дамир буллаҕына сөтүөлүүр, бассейҥҥа сылдьар. Данияр буллаҕына уруһуйга сылдьар уонна бу кулинария туһугар Атласовтар комплекстарыгар Уонна гитараҕа сылдьыбын. Уонна быйыл күһүҥҥүтэ арба гитара аҕалаата. Наһаа үчүгэй дии. Дьэрэ Дамир, эн айылҕаҕа сылдьаргын сөбүлүүгүн дуу? Сөбүлүүбүн. Сөбүлүүгүн. Барса сылдьыбытыҥ, төрөппүттэргин кыттараах айаҥҥа. Аһаа, дьэ хаамай өйдөөн хаалбыт айаныҥ ханныгый? Ханна бара сылдьыбыккыный? Өлүөнэ чуостаратыгар дуу, Булууска дуу, Хаандыгаҕа дуу? Эрэ Дамир. Народ диэн айаннаан иһэн да. Оннотон привет тиэт баҕар эбээлээх аһайын көрөрө буолу. Привет. Привет те. Привет. Дамир. Ага. Вот. Эбээлээх Дьиэ кэргэн Эбээҕэ эбээҕэ Люсяҕа привет, эбээҕэ эһээҕэ привет, эбээ Уляҕа эмиэ привет. Ханна олороллорый? Уус Алдаҥҥа олороллор мин дьоннорум. Лия ийэтэ Нөмүгү олорор. Нөмүгү бар. Эбээлээҕин көрдүлэр буолуо үөрдүлэр. Лияттан бэйэн холобур тас дойдуттан кэллэхтэринэ ити английскайдыы үчүгэй саҥарарын буолуо дии. Онуттан үчүгэй батык нууччалыы Көмө буолара буолуо. Переводтаан. Көмө буолар. Аны ханааччыбын бу тылы үөрэппитим миэхэ үчүгэй баайды көмөлөстө диэммин наар махтанабын. Били олох тылы билбэт дьоннор эмиэ баар буолаллар. Ону кытары буллаҕына үчүгэй баайдык быһаарсабыт. Өйдөһөбүт, ону кинилэр эмиэ үөрэллэр аҕай. Туох кинилэр эмиэ били куттанар буолахтара дии, өйдүөхтэрэ хуоҕа биһитини диэн. Ону өйдөөхпүнэн хаһан үчүгүйдүк үөрэллэр, кэпсэтэбит. Онтон билигин элбэх баайы кытайдар кэлэр буоллулар һэ. Ону кинилэр били хомойуох иһин английский билбэттэр. Аны биһи эмиэ кытайдыы билбэппит. Аны дьэ переводтаан бөҕөтө буолабыт. Аны үчүгэй баахата ти WeChat диэн били WhatsApp курдук бар дии. Онно кэпсэттэхпитинэ үчүгэй баадык бэйэтэ переводтуур. 45 Дьоттон тас да дойдуттан кэлээччилэр элбэх буоланнар эһиги син биир сайдан иһиэххитин наада буоллаҕа дии. Бу туризм эйгэтэ бэрт түргэнник сайдар. Аһаа, дьэ бэйэҕитин хайдах саҥаттан саҥаҕа үөрэнэҕитий? Ону ити сайдыы туһунан эттэххэ, киһи били биһи маннык былааннаабатахпытына да таак быйыл маннык гынабыт, эһиил маннык гынабыт диэбэтэхпитинэ даҕаны бэйэтэ олох маннык көрдөрөн уонна анньан иһэр. Хаамыытынан баран иһэр. Хаамыытынан баран иһэр. Һэ, ону өйдөнөн кэлбиппит, ээ, кыдьык да маннык гыммыт эбиппит диэн. Били туристарбыт биһитин хайыннараллар ынырык элбэхтэ, потому что этэллэр маннык наада, маннык наада, маннык наада диэн. Оччо кинилэр эппиттэригэр уже киирээрибит, уже хайдан иһэбит. Оннук ээ. Мин ити туризмы тэрийэр дьонтон биири интириэһиргиибинэ. Бу холобура мин сананаммын барабын, холобура хаама бара бассыахпын баҕарабын сөп, онно олох кыайан хаам, хаһан да хаампатах киһи бассар. Итиннэ холобура бу элбэх буолан барарга кини хамаанданы иһин биир тутар хабар буоллаа дии. Инньэ баҕалаахтар барытын ылаллар дуу, эбэтэр Бэлэмнээх. киһи талан ылыан сөп түнньэ барааччыны. Онтон үксүгэр бу киһи любой киһиэхэ бассар маршруттар буолаллар сөп. Но хороҕор буллаҕына хааччахтааһын эмиэ баар буолуон сөп. Холобура ити Восточный Хаандыгаҕа устааһыҥҥа иннэ алтуон сааһыгар диэри диэн. Но киһиттэн бэйэтиттэн индивидуально эмиэ наһаа тутулуктаах. Потому что ааспыкка биһитини кытары наһаа үчүгэй хеттуоннаах то бабушкалар диэхпин бабушкалар бодах буллаа дии чүөчэлэр диэхэ да хеттуоннаах наһаа үчүгэй далбар хотуннар бассаһыдьыбыттара биһигиннээҕэр олох иннигэр баран иһэллэр. Наһаа үчүгэй маннык физическай подготовкалаахтар игин. Ол иһин була Айаҕа тахсааһыҥҥа эрдинээһин барыта иһин биир физическэй Олох хаалсыбаккалар тэбистэҥҥэ. Хаалсыбакка тэҥҥэ. Бээлэрэ Баҕаран туран олох уруттаммыттара дии, эһиэхэ бассыбат диэммит хайаабытыгар. Эһиги тоһороҕугар дьону кытта үлэлэһэр буолаҥҥыт, бу эһиэхэ кэлбит дьонтон эмиэ элбэххэ үөрэнэргит буолуо дии. Наһаа элбэххэ үөрэнэбит. Барытын онтон үөрэн онтон элбэҕи үөрэнэбит уопсайынан. Наһаа үчүгэй. Эрдэ сылдьыбыт да дьоннор кэлиэхтэрин сөп, хатаабат да дьоннор кэлиэхтэрин сөп буолаа дии. Оннук аһаа, итиннэ буллаҕына группаны илдьэ сылдьар инструктор буоллун, гид буоллун, водитель буоллун, кини наһаа үчүгэй профессионал буолара ирдэнэр. Аха, потому что араас бу уон киһиҥ барыта араас буоллахтара дии. Аха, ким эрэ оҕолоох, ким эрэ наһаа спортивнай, ким эрэ наһаа хаарыска күнү быһа түһүөн баҕарар диэбит курдук дии. Ол иһин ол барыларын холбоон, биир темпаны булан, бары маннык киэһэ кэлэллэригэр наһаа үчүгэйдик маннык дьоллонон кэлэллэрин ситиһиэхтээх. Оннук буоллаҕа дии. Барыларын санааларын табан. Да. Туристарга туох сүбэни биэрэхит этэй кылгастык? Туристарга булаана кылгастык эттэххэ, Уопсайынан, билигин туризм наһаа үчүгэйдик хайдан эрэр биһи республикабытыгар. Биһиги республикабыт олохтоохторо уопсайынан туризмы наһаа таптыыллар. Ол иһин буллаҕына, кинилэргэ улахан махталбын тиэрдэбин маннык туризмынан дьарыктаналларыгар уонна доруобай буоллуннар. Чэ, Винокуровтар дьэ кэргэттэрэ биһиэхэ кэлэҥҥит бу наһаа үчүгэй туризм туһунан кэпсээбиккитигэр барҕа махтанабыт. Кырачааннар этэҥҥэ буоллуннар, үүннүннэр, сайынныннар. Оннуттан бу Сахабыт сирин туризма өссө даҕаны сайда турдун. Оннуттан кэлбиккитигэр махтанабыт. Чэгиэн сылдьын. Онно үчүгэйдик олорун. Чэ, доҕоттор, биһиги кылгас угуйукка барабыт. Онон аҕыйах сөкүннэн көрсүөхпүт. Кылгас угуйук кэнтэн эйгэ дьиэ кэргэн аналлаах биэриини көрө олороҕут. Ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ Сахабыт Республикатыгар киинэ театрдарыгар Мин кыыһым диэн Сергей Потапов саҥа кинэтэ таҕыста. Онон салҕыы Дьон билээбиттэрин да туһунан этэллэр, бу киинэ эмиэ даҕаны киһини толкуйдатар да диэннэр этэллэр. Онон дьэ бу киинэ сүрүн геройа кини кимий, кини туох дьарыктааҕый диэн үгүс даҕаны көрөөччүлэрбит интириэһиргиир буолуохтаахтар. Үксүгэр даҕаны оннук буолар, бу киинэ таҕыстаҕына, бу кини туох артыыһый, анал үөрэхтээх артыыс дуо диэн үгүс даҕаны көрөөччүлэр интириэһиргиир буолуохтаахтар. Онон биһиги бүгүн студиябытыгар бу киинэҕэ сүрүн оруолу толорбут Гаврил Попов кэргэнинээн Валериялыын уонна кыра кыыһынаан Эвелиналыын ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Чэ доҕоттор, кинтэн киннээххитий, хантан хааннааххытый диэн саҕалыхай кэпсэтиибитин. Мин булуҥ булуҥтан төрүттээхпин хоту киһи быһыытынан вообще этнический актер диэн оннук баар эп оннук туох хаалан хаалла бу кинофестиваль кэнниттэн ону оттон бэйэм культура эйгэтигэр эмиэ үлэлии сылдьар төрөппүттэрим этэ аҕам Төрдөн сылы быһа клуб дириэктэринэн үлэлээбитэ. Онон культура эйгэтин олох үчүгэйдик билэбин. Кэрэрдэххиттэн. Ол иһин бу культура колледжыгар киирэммин үөрэнэн кэрэ аҥаарбын көрсүбүтүм. Сөп сөп. Эрэ ол туһунан Ол туһунан сиһилии чоҕуна кылгастык эмиэ. кэпсэтиэххэ. Хас лаахха хаһан сүрэххитинэн хайҕаһан хараххытынан Дьэ, Валерияттан кини эмиэ культура эйгэтигэр үөрэммитэ. Ону музыкальный работник диэн. Ону колледж культуры уонна музыкальное училище, ону художественное училище бары биир биир уопсайга олорбуппут. Онон ити бу культура эйгэтигэр сыһыаннаах дьоннор бары ити уопсайтан тахсыбыттар. Хас сыллаахха дьиэ ыал буолбуккутуй? Биһи 97 сыллаахха ыал буолбуппут. Лааппыт эбит. Гаврил хас сааслаахыны били? Билигин оттон биэһин үһүм. Киһи биэһин үһү билбэт дии. Ата дьэ оҕо сиэн бөҕө. Ото биһиги ол тоҕуон сэтэ сыллаахтан бэйэбит билсэммит, ыал буоламмыт, билигин үс оҕолоохпут. Улахан кыыспыт Аня, Анна диэн, орто кыыспыт Эвелина, уонна кыра уоллаахпыт, ахсыс кылааска үөрэнэр Айдын. Айдын диэн. Сиэннээххит. Уонна үс сиэннэрдээх. Үс сиэннээххит. Олох киһи эбээлэр эһээлэр диэн көрбөт диэх олобор. Молодецтар наһаа Оттон Гавриилы биһиги эҕэрдэлиибит. Бу киэҥ бу күөх экраҥҥа саҥа киинэ тахсыбытынан. Улахан экраҥҥа киинэ таҕыста дьэ көрдүн киинэни. Киинэни көрөн мин уже бу иккис көрөөһүнүм буолар. Бастакы көрөөһүнүм кинофестивальга бараммын оҕотох кыттан кэлбитим. Киинэни представляйдаан Выбор куоракка. Оннотон эмиэ кинокритиктар Сергей Потаповы улаханнык хэмээрэллэр. Тоҕо диэтэххэ, кини мировой уровеннаах режиссер буолар. Үстэн тахса спектакль туруорда туох кэнигэр театральный. Спектакльдер. Уонтан тахса киинэлээх. Бу отрывтаах баатык кини бу бастакы киинэтин оҥордо. Уон сылы быһа отрывтаабыта. Онно ти бастакы киинэтин ти туохтан киллэрэн ти бэйэтин дууһатын, бэйэтин өйүн, бэйэтин ис туругун бартын онно уган бу киинэ оҥордо диэххэ сөп. Ону бу киинэ уола уопсайынан туох Хаҥа жанр арыйда. Олоҥхо триллер диэн. Бу Сергей Потапов вообще туох киһи? Атын бэйэтэ атын эйгэлээх. Атын ураты көрүүлээх. Ураты көрүүлээх. Уонна оттон тугунан үчүгэй эдэр специалист буолар буолла режиссер быһыытынан. Дьэ, эйигин хайда талбыттарай? Аа, дьэ эрэ, онно иһитэх. Онтон миигин бу Сергей Потаповтыын биһи иккиэн биир колледж колледжка үөрэннэхпит дии. Биир кэмҥэ. Ону билэбит, билсэбит. Ону оттон бу сайын хүүрэ хүүрэбин мин хасыар ахсын. Ону хүүрэн иһэммин бу как раз Саха театрын аттынан тоҕо эрэ барбытым. Эмиэ мистика курдук туохтаах. Бу бэйэтэ эмиэ туох Потапов эмиэ мистическэй соҕус көрүүлээх, арыылаах. Онон эмиэ эппитин курдук главный ролл тугу актера бэйэтэ кэлиэ диэбит. Туохтаргар да көрдөххө оннук дьэ эппиэттээһинигэр. Ону как раз бу сүүрэн истэхпинэ бу Хака театрын утары как раз остановкаттан маннык сүүрээһиммэр эй туох светофортан онно утары турар киһим. Эдэр баа киһим турар. Эдэр баа киһим турар. Эмиэ сүүрэ сылдьар. Суох кини онно туохту хынньана турар толкуйдуу турар курдук ча. Режиссердар Киһи көрдүү турар. Онон эмиэ мистическэй баатык инник көрсөммүт соһуччу ону эттэр буола. Эн мин ролбар бу киинэ уһулаары сылдьабын диир. Мин ролбар кыттыаххын сөп диир. Это мин киинэбэр оруол Киһи көрдүү сылдьабын диэн. Хайда эрэ урут шуткалаах булааччы кини. Мин киинэ уһулуохпун баҕарабын диир. Эн эйигин киинэҕэ уһулан бараммыттан хасын турбутун хайда эрэ биллэр баа киһи буолан хаалыаххын сөп диэн этэр этэ. Но мен шуткала ылынабын ону эмиэ. Ону инник диэтэ ону эмиэ шутка курдук көрдүм. Ону ээ Олоххо киирэн хаалла. Онто киһим кырдьыкты чэ эбиэккэнтэн Ганя кэлээр туохха Саха театрыгар диэтэ. Ону тиийэммит оттон кастинг курдук оҥордо. Салгыы ылыстыгыт. Эрдэ киинэҕэ уһуллаа дьыбытын да Эрдэ туох каскадер уонна дублер быһыытынан уһуллаа дьыбытым. Чингис хан, Павелин Чингис хана диэҥҥэ. Онно туох Олег Таттаровы те дублердаабытым. Уонна эти тувинскай актердар эмиэ дублердаабытым. Киинэ кетер чугас сылдьар киһи. Да, главный главный туохтарын оруолларын эмиэ дублердаан. Каскадер быһытына. Хайдах каскадердугуный ол? Мотоциклтан Мин уопсайынан цирка идэтигэр үөрэннэҕим. О, онно кэлиэт. Аха. Эмиэ культура Онно оттон ити Чингис хаан эмиэ кастингыгар бэйэм туохпун биэрбитим. Каскадердар наадалар дуо диэммин. Каскадерская группа оҥоруохпун сөп диэн. Бу туохтартан артыыстартан. Цирка артыыһа уонна каскадер почти что биир туохтаахтар, тэтимнээхтэр. Кинилэр Туох баар тугу бартын цирковой артыыс эмиэ үчүгэйдик билэр. Каскадер тугун. Туттуу тэриллэрин, хайдах страховкалыыры. Бу экраҥҥа буллаҕына цирковой номер көрдөрөрүн көстө турар дии. Бу ити ханна буолбут тугуй? Ити буолла бу баһылыктыы дьаммын туох фестиваль оҥорбуттара цирковой цирка диэтэ Орто Халымаҕа. Онно бэйэм дэриэбинэбиттэн да улууспуттан эмиэ фестивальга кыттарга заявка биэрэммит ити иннэ баран эмиэ кыттан кыттыыны ылбытым. Оттон үчүгэйдик дьарыктаммакка мин цирковой артыыс диэн вообще утуйа да аһытан туруордахтарына кини түрүүгүн оҥорор. Оннук до того маннык бэйэҕин биэрэҥҥин үлэлээҥҥин тон оннук автоматизм курдук оҥорон кэбиһэ. Ону Толох дэгиттэр талааннаабы кини киинэ диэтэххэ киинэ, цирка диэтэххэ цирка өссө баһылыктаабытым диэтин. Эрэ баһылык баһылыкка сыллаха баһылыктыыртын. Бастакытын бу 2000 сыллаахха барбытым госорган эрдэҕинэ. Онно как раз Тоҕой диэн псевдонимнаах Иванов баһылык баар этэ. Ол кини туох команда тэрийбитэ. Ол командаттан миигин как раз бу бэйэм бөһүөлэкпиттэн уган биэрбиттэрэ, онно тиийэммин оттон эмиэ туох. Хас сыл баһылыктаатыҥ? Онно оттон уопсайа аҕыстан тахса буолла, буолар. Онтон иккиһин иккиһин муниципальное образование тэриллиитигэр онно баһылыктаабытым. Баһылыктыыр үчүгэй эбит ту сыыркаҕа киниэхэ уһуллар үчүгэй эбит ту. Эн ааҕар баҕа санаан хайдамын. Мин санаабар оттон киһи барытын боруобалыахтаах. Ону баһылыктыыр үчүгэй бары өттүттэн барытынан үчүгэй. Сыырка да артыыһа үчүгэй, баһылык да үчүгэй, холобура. Эн цирковой артыыс буолаҥҥын дьону эргэни үөрдэр оннук структуралаах цирка бэйэтэ оннук буолла дии. Ото баһылык диэн дьону эргэни кытта үлэлиэххин наада. Социальнай сфераны барытын көрөҥнөн буһуу хатыыллаан эмиэ. Онно эмиэ оттон дьоннор психолог буолуоххун наада, дьон үчүгэйдик көрөҥҥүн барыта оттон психолог эрэ буолар. Хоту буолан туох участковый диэн ону участковый ролун та барытын эн эн туоххар барыта үрдүбэр буолан хаалар. Барыта сүктэриллэргэ. Чара Велина, аҕан бу сүрүн оруол буолбутун көрбүтүн да киинэтин? Көрбүтүм. Хайдах гыналаатыҥ? Мин уопсайынан бэйэм киинэ эйгэтигэр үлэлиибин. Онно уопсайынан туох устуу өттүнэн көрөн олорбутум киинэни бэйэтин. Ночуй баай дии санаатым. Звук өттүнэн, сытар коррекция өттүнэн, хадара үчүгэй баайтык үчүгэй баай киинэ буолан тахсыбыт дии санаатым. Бэйэм видеографкын дии? Мин видеографпын аһаа, Улус Медиа диэн редакция үлэлиибин. Уонна бу күһүн буоллаҕына кылгас метражтаах киинэни уһулбутум. Улус Медиа кытары. Онно оператор-постановщик быһыытынан үлэлээбитим диэх. Уһуктуу диэн ааттаах. Уһуктуу. Режиссер буоллаҕына Данил Осипов. Маятааҕы народный театр сүрүн режиссера. Вот. Үлэбит. Улахан киниэҕэ эмиэ үлэлиэххин сөп буолааччыгын дии? Улахан киинэҕэ опыт бар уже үлэлэспитим диэххэ. Ханнык кинигэ? Михальчан Булчут диэн ааттаах киинэ. Киинэҕэ үлэлэспитим. Режиссер Александр Лукин. Вот, ол иһин, ну, премьералары мин уопсайынан саха киинэ премьераларын көтүтэ сатаабаппын. Көрөбүн. Дьэ, дьиэ кэргэнин олох киинэҕэ сыһыаннаах эбиккит бары даҕаны. Дара Валерия эмиэ баҕар оруолга тиксэн хаалыахха сөп Чай кутааччы иһиние курдук да туус баар да иһиние курдук эпизодическай диэ. курдук. Чараттан Гаврил бэйэн эмиэ урут эдэр дьаҥын дьэ дыгын оонньутугар кыттан турардаахын ол туһунан. Мин бу сырка үлэлии дьаммыт как раз ыһыахха туох быһыытынан ыҥырбыттара артыыс быһыытынан Онно икки иккиэн Бахча Баатыр диэн баар этэ. Үстээх бу хахарыгар үстээх киһи. Тимирдэри тоһоҕолору эрийэр. Кыраадьан көрөөччүбүн. Ону как раз иккиэн бардыбыт. Онно. Байды. Ону как раз икки киһи, э, биир киһи тиийбэтэ диэтилэр быһалаах. Урут отбор ин диэн хуох. Отбор диэн урут хуох этэ. Ким кэлбит кыттар. Ким баҕалаах ол кыттан иһэр. Ону киирэн туохтаатыбыт. Чэ, онно кыт бахча баатар этэр. Эн кытын диир. Туох олох даннайым барта бар. Эн спокойно бастыаххын да хөп диир. Ону этэбин була формам да тугум да хуох. Так эрчиллээх ажаҕын. Отон сырка артыһанырык була эрчиллиитэ. Олох хасар уонтан хаалаан киэһэ уоҥҥа дылы дьартына. Ичи барды. Остановката суох. Оннук отон до того бэйэҕин износ ытан холура иһин биир туох эрэ табыллыахтаах буолла. Трюк оҥорорго оннук дьарыктаннахха биирдэ туох эрэ табыллар. Ону инник диэтэ оттон мин эттим ону формам да тугум да суох диибин буолла. Ону эс туох формата нааданы туох бу спортивнай ыстааҥҥын сааннааххын буотта диэн. Ону ыламмын шорти оҥораабыс диэн. Онно Оннотон хорох көрүҥнэргэ атах ынньах хүүрбүтүм, кроссовка иҥ хоох булан, сандалинканы хүүрэ дьыбап була. Тыгын онньутун тыына олох маннык бэҕэр кийдэҕэ дьэ. Наада диэн да. Ону ити үс төгүл тоҕуска оттон туохтаабытым. Хортуоска буолаабыта. А так онно где-то үс көрүҥҥэ бастаабытым. Билигин дьартынааммыта дии. Билигин оттон для себя постоянно формабын тута сылдьабын. Олох дьарыга суох күнүм ааспат диэх көһө. Сүүрүүнэн да? Оттон барытынан базовай сүүрүү буолла. Но бастакы 5 километр сүүрэбин, стометровка биэстэ стометровкалыыбын, онтон дьэ комплекстар бараллар. Подтягивание, отжимание, Брусья диэбит курдук. Ону олох ынырык туох. Валерия аһылыгын астааҥҥын бэлэмниирин буола диэ. Туох аһылыгын аһыыр эбит дьара бу Гаврилбыт. Та Гаврил олох туох эр киһи быһыытынан оттон туох талбат сирбэт талбат үчүгэй диэн ол иһин буоллаҕына туох үчүгэй буоллаа дии. Аха. Оттон вот Тугастаабыккын бартын аһыыр. Эт үүт аһылыктаах диэбит курда. Эбэтэр киһини уоппа тигин аһылыктары аһыаннаада ду дьарыктанар киһи. Бу баһылыкты ыйдаммын наһаа туохтаан хаалбытым. Онно бириэмэҥин хуох буолла. Олорон хаалбыт. Олорон хаалан. хаалан онно сүүстэн тахса киилэ буолан туохтаабытым. Ону олох күн ахсын дьарыктанан уонна эти режимнах буола спортивный бу ас ас вообще тутулуктаах Ааннык була. Килиэби, саахары бартын бобуохха наада. Уонна бу хэптээх крупа астарынан аһыахха наада. Уонна, конечно, оттон витамини бэйэҕэр бартын хайыы диэххин наада. Тута диэххин наада, иҥэринэ диэххин наада. Этон дьиэ кэргэнинэн туох үгэстээххитий? Киинэҕэ сылдьаҕыт? Ата биһиги дьиэ кэргэнинэн былаан эти бұл сахалыы киинэлэриин таҕыстахтарына сылдьабыт. Уонна сайын оттон саха киһитэ буоларбыт быһыытынан саха сиэринэн ыһыахха сылдьабыт. Ыһыаҕы төһө даҕаны били ыраах буоллар, үс хатыҥ ырааҕын буоллар, син биир дьэ 2-3 чаас буол курдук тиийэбит. Сөп, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ биһиги махтанабыт. Өрүүтүн отто бу курдук айар дьоҕургут умуллубатын диэххэ, бары даҕаны айар куттаах дьиэ кэргэн буолаҥҥыт, өссө даҕаны салҕыы сиэннэргитигэр, оҕолоргутугар көрдөрөр элбэхтэн элбэх киинэлэргэ уһулла туруҥ диэххэ. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас угуйукка барыахпыт, ол кэннэ биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ буолаарыҥ диэммит ыҥырабыт. Биһиги кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт. Быйыл дойдубутугар дьиэ кэргэн сыла биһиэхэ бүгүн дьэ студиябытыгар элбэх ыалдьыттар кэлэн олороллор. Киэҥ халыҥ аймах диэххэ, ол курдук билиһиннэрэбит. Валентина Сокольникова, кэргэннээн Владимирдыын Сокольниковтар дьиэ кэргэттэрэ Алевтина Ноговицына, Любовь Васильевна Цыпандина, Дмитрий Васильев, Анастасия Павлова. Дьэ, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү ыалдьыттарбыт. Чаратын кинтэн киннээххитий, хантан хааннааххытый диэн сахалыы сиэринэн ыйытыбыт. Чара, баһаалыста. Биһигиттэн бу Анастасия Дмитриевна уонна Василий Денисович Баһылайаптар оҕолоро кэлэн олоробут. Мин улахан кыыспын Валентинабын. Биһи буоллаҕына Мэйэ Хаҥалас Төҥүлүттэн төрүттээхпит. Онтон бу биһи Сокольниковтар ыаллар, кыыспыт Анастасия. Онно биһиги Намҥа олоробут. Кыыспыт Бэстээххэ үлэлиир. Дьара салгыы. Мин Любовь Супандина диэбин Мэйэ Хаҥалас таратыгар олоробун. Ыал, ыал кыра кыһынабын. Салгыы. Алевтина Ноговицына иккис кыыс оҕото куоракка манна баарбын, үлэлиибин. Уонна? Дмитрий Васильев, билин Төҥүлүө баарбын. Дьэ биһиги ыалдьыттарбыт бүгүн Төҥүлүттэн, Намтан, Тараттан, Дьокуускайтан кэллилэр. Дьэ эһиги тэрээһин оҥороору сылдьаҕыт. Күндү төрөппүттэригэр анаммыт кинилэр сырдык ааттарыгар. Иһиттэн бу дьыл ахсынньы 15 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр улахан тэрээһин оҥорон эрэбит. Биһиги төрөппүттэрбитигэр анааммыт, кинилэр бэйэлэрэ төһө даҕаны учууталлар буолбуттарын иһин кинилэр нэһилиэк общественнай олоҕор, уус-уран самодеятельность сайдыытыгар улахан олук уурбуттара. 68 сыллаахха көһөн кэлбит, 69 сыллаахха көһөн кэлбиттэрэ. Аан бастаан то кинилэр бэйэлэрин таптаһаннар бу ытыктанар, убаастанар Сергей Зверев Кыыл Уола ансаамбылыгар сылдьаннар билсибиттэрэ. Уонна онтон алта дьэ онно холбоһоннор ыал буоланнар оччолорго Ленинскэй оройуон Ньурбаҕа, онтон онтон туоха Горнайга Бэрдьиэстээххэ Холоҕоҥҥо үлэлээбиттэрэ уонна бу Холоҕоҥҥо Али төрөөбүтүн кэнниттэн бу Төҥүлгэ дойдуларыгар кэлбиттэрэ. Оннуттан бу Сергей Зверев Кыыл Уолугар ансаамбылыгар сылдьан эрэ ийэбит отто хаамай үҥкүүһүт бэрдэ этэ. Онтон аҕабыт буоллаҕына бу Сергей Зверев тугун диэххэ музыкатын нотаҕа түһэрбитинэн бастакы дьоннортон биирдэстэрэ уонна оркестры халайан Москва куоракка Кремль Кремльгэ дворец съездов кэнсиэртээбиттэрэ. Инник курдук. Тужа оҕолорго төрөппүттэртэн талааннара бэриллибит. Оттон диэччилэр, биһиттэн бу хаамай киэҥ туттабыт биһиги бырааппытынан. Диманан Дима буоллаҕына, холобура биһиги бу былыдьалын иккиэн ыллыыр эрэ буоллахпытына, кини буоллаҕына үҥкүүһүт даҕаны бэрдэ уонна наһаа үчүгэй спектакльга оонньуур. Онон бары өттүнэн агранка таһыллан иһэр, онон наһаа үчүгэй хоһоон ааҕар диэн оттон бэйэбит даҕаны эмиэ сөҕөбүт сылаайы талаана арыллан иһэр. Хас бииргэ төрөөбүттэргитий? Төппүт. Дьэ уонна сиэн, хос сиэн. Элбэхтэр. Дьэ тоҕо үгэстээххитий? Ол туһунан. Үгэстэр диэн да. Ото үгэстэр диэн биһиги бу аан бастаан тон аҕа сыллаахха дьоммут тэриллиилэринэн Химиэнэ ансамбль диэн тэрийбиттэрэ 1983 сыллаахха. Онтон бартаһаҕаламмыта буолуо дии саныыбыт. Ото кыра оҕо эрдэхтэриттэн бу оҕолор барыттан ылыыллар даҕаны, бу Любан күлүүр даҕаны этэ. Уонна оттон ол аҕа сыллаахха тэриллэн бараммыт биһиги намынан Мэҥэ Хаҥалас улуустан улууһун бары нэһилиэктэринэн кэриэн гастроллаабыппыт, гастроллаабыппыт, семейнэй сылдьаммыт, аа биир улахан от күөх Москвыспытыгар оччолорго наһаа улахан дьиһаныр буоллахпыт от күөх Москвыспытыгар олорон эрэммит уонна онтон онтон киирбит үбү барытын эйэ фондугар Матта, Тарат, Каталык, каталык киин. Культурнай туохтарга дии, дьиэлэргэ, именно тутууларга биэрбиттэрэ уонна бу Мэҥэ Хаҥаласпыт киинигэр Майаҕа каталык культурнай киинэ тутулларыгар эмиэ бэриллибитэ. Ол үп-харчы. Концертан киирбит харчы. Онтон кэнники оттон биһиги 2008 сыллаахха бу биһиги Болдьалыын 25 сылбытыгар олорбут 25 сылбытыгар анааммыт эмиэ хадар оннук тэрээһин киирбитэ. Ханаабытыгар кэлбитэ уонна эмиэ бу ол ону тэрийэммит Намҥа Нам селотугар уонна Төҥүлүгэ бэйэбит дойдубутугар кэлэммит икки улахан концерт көрдөрбүппүт. Бэйэтэ эмиэ где-то тоҕуонча киһи кыттыылаах диэн. Аха, онно бу бииргэ Хорга сылдьыбыт, ансаамбылга ыллаабыт, үҥкүүлээбит уонна биһибээбит үөрэнээччилэрбитин кытыннаран диэн буолбута. Инник кыралаан тинник оттон баран иһэр диэххэ. Онно бу оҕолорбун тэбис-тэҥҥэ ыҥыран кытыннаран иһэбит. Хайдах ансамбл тэриллэн хаалды? Оттон Анастасия Дмитриевна махтанабыт маамабытыгар, эбээбитигэр кини оттон сүрдээх идейнэй киһи буоллаайы. Билигин хайдар оччолорго оннук индиэн суох этэ. Оннуттан бу хааскаатта көстөн ааспыттара буолуо. Бу баяҥҥа оччолорго Дима баяннаабы карточката эмиэ баар иннэ. Карточкаларга гармошкаҕа баар этэ. Уоннаттан биһиэттэн бу Владимирдин иккиэн гитара диэбит курдук аһаа. Оннуттан ити да хайдара кини бубен. Аха бу бу кыс вообще дааны икки аҥаар састааҕар тахыбыта ыанаҕа. Бубен охсон. Оннуттан ийэбит туга буоллаа диэн. Барта кини туга. Аҕабыт буолла баһылы Денисевич бартын поддержкалаан. Тохтаан аһаа. Ото туох барта төрөппүттэртэн бэриллэр диэн мээнэҕэ эппэттэр буоллаа дии. Биир төрөппүттэргит эһигини такайыылара, элбэххэ үөрэтиилэрэ. Оннук бааллар. Оттон бастаан ансамбл тэрийэргитигэр дьэ оҕолор игин кыттыахтарын баҕарбат иин түгэннэрэ бааллара буолуо. Кыбыстар буолуохпут. Хайдах этэй? Кыбыс. Ото биһиэхэ Бастаан хайдарыттан кыбыстар курдук. Онтон уже үөрэнэн, билигин уже спокойно уже тахсан ийэбит аҕабыт иннигэр диэммит бу билигин концерпын оҥороору сылдьыбыт. Мин куруук инник этим. Иннибинэн буолааччы. Пожалуйста. Ханнык ыллыр этиги ол кэмҥэ? Ээ, ханныктар ыллыр этибитий доҕоруох. Аскалон ырыаларын ыллыр. Аскалон Павловта? Аха. Тапсылар игин болу. О, тапсылар ол кини кытары Сөбүлээн аны ыллыр эт. Онно бу ити бу же студия буолбатах буолла ди. Урукку студияҕа онно киирэн ол семейнэн саабылынан уһулла сылдьыбыппыт. Онно буоллаҕына бу Дима алтыс кылаас этэ дуу, хаһыс кылаас этэ дуу. Бэйэтин саҥа гитаралаах манна соһо дьибит. Соһо дьэ баара диэн. Запистанан бүтэн таххан баран. Үлтү хылайа аламан кыра оҕуллан. Кэтэһи өр бая кэтэспиппит. Бай киири тахсыы. Оннотон билигин оттон бу ахсынньы 15 чыһылатыгар улахан тэрээһин буолаары турар. Дьэ ол туһунан кылгастык. Оттон бу бу концерт буоллаҕына миэхэ түүлбүнэн кэлбитэ. Бэйэм даҕаны соһуйбутум, хайда эрэ түһээтэхпинэ асы доһуктан баран маһаныыбын онно. Элбэх баай буолан тахаммыт биһиттэн ти бэйэбит үөрэнээччибит Лэкиэс төҥүлүтүн арай ылыы турар курдук санаабытым. Оттон түһээтэхпинэ оннук этэ. Элбэх баҕайыбыт, улахан баардык бааһына диэн ону били ол 2000 сыллаахха бэйэбит эмиэ консерв оҥорбут буоламмыт хайда эрэ бэйэбитэр эмиэ туох эрэ буолаар гыннаа дуу диэн, потому что эһиил эмиэ оннук курдук бэйэбит тэрээһиннэрдээхпит. Нигде санаабытым, онтон буоллаҕына хайдах эрэ бииртэн биир бэлиэлэр кэлэн иһэллэр. Онтон санаабытым, арааһа дьоммут тугу эрэ гыналлар быһылаах диэн. Э, ийэбит, ийэбит кэнсиэр эрэйэ сытар диэбит. Ону хайдах бэҕэр ылынныҥ ону бастаан эрэйэн бараҥҥын? Хайдар оннук хайаам оттон наһаа уһуннук толкуйдаабытым хайын. Уонна онтон бу үөрэнээччибэр кимиэхэ таҕыстым. Тобо оҕолорго эмиэ эппитим. Бастаан бу аччыгый балтыбар эппитим. Онтон хайдах эрэ бу улахан баайы мероприятиены ким эрэ халайыахтаах, ким эрэ режиссердаахтаах им буоллаа дьиһэ, ким эрэ көрүү тугун этэн биэриэхтээх. Ол иһин хайдар эмискэччи баайынык дьиэ ханыылар телевизорга Никитин Захар Николаевич арай передача туох эрэ кытта кэлбитэ, таххан кэлбитэ наһаа соһуйбутум. Ити курдук интэриниэ баа бэлиэлэр кэлэллэр эбит. Онтон Захарга таххыбытым, онто сүбэлэһэн бараммыт дьэ бу хайаан тон хин тугар тобулан эрэбит диэххэ. Ата дьэ бары түмсэн, сүбэлэһэн, хин биир маннык түмсүүттэн, бииргэ сүбэлэһиттэн иин тахсар булаа ди маннык тэрээһиннэр. Эһиэхэ тон бас-көс киһигит кимий? Эдьиийбит. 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 Улахан эдьиийбит. Оннотон бу ийэбит били былырыын хуох буоллаҕа дьэ. Аҕа биэһи тиийбэккэ. Ый курдук тиийбэккэ. Биир ый тиийбэт. Ааха биир ый. Ону биликини туох туохтаата. Аҕа уон биэс сааспар маннык улахан туох тэрийиэм этэ дьэ. Ээ, баҕаһана. Баҕаһанаала. Кимнээх олорбутай? Оттон Дималын? Дималын. Бүтэй күннэрин Бэйэтин дьиэтигэр. Бэйэтин дьиэтигэр олордоҕо дьэ. Мин кытта болор, мин ийэбин кытта олордоҕум. Үйэһээттэ көрөн үөрэрэ, астынара буолуо. Хас киһи кыттаары дьэ дьэ бу тэрээһиҥҥэ? Арын тоҕуһун диэтигит билигин. Бу тэрээһиҥҥэ оттон мин баһа холоон оттон эмиэһин биир ааҕар буоллахпыт дии. Бу холобура организатордар да өттүлэриттэн көрөннөр онтон төһө киһиэхэ бэлэмниибитий диэннэр онтон аахтахпына бу ырыга олох аҥардас биһи бэйэбит бу баһылайаптар оҕолор семьялара диэн бэйэбит төрдүнчэбит. Онон кыттыы кэлээччи дьоннорбут где-то оҕуһанчалар. Онон улахан сүүстэн тахха киһилээх кыттыылаах кэнсиэр буолаары турар диэн бэйэм даҕаны саллаһыныбын гынан баран дьоннорбут поддержкалааннар. Иннилэринэн хайа Бартын эҕэ кытары чөйбаа түсөмүлэһэн билиэн бэлэмнэнии үлэтэ күскэ бара турар. Дьиэ кэргэн түмсүүлээх буоллаҕына бэйэтин бу өрүүтүн аймахтарын кытта тутуһар даҕаны киһи ордук тирэхтээх курдук. Сиэннэргэ хайдаҕый дьа? Сиэннэргэ да. Үчүгэй бөҕө буллаайы. Улахан сиэн игин диэн баар буолар дии түмэр, барыларын түмэ тардар эмиэ. Аха, отон мама бастаан эппитигэр кэнсиэр даайын диэн хайаабыппыт хайда эрэ. Аа, ону хандах ханна оҥоробутуй индиэн сэмин бастаан хайда эрэ төҥүлүгэ дуу индия санаабытым. Чэ, арый ырааттаҕына Майаҕа ити хаҥа Ходулов театрыгар индия санаабытым ону Һоох, олох куоракка көрөбүн диэбитигэр, куоракка наһаа элбэх киһи, короче, маннык уже туоҕа улахан буллаҕа дии, аһаа. Ол иһин били куоракка манна хайыы дьыыппыт, кэнсиэр эрдэ тэрийэ дьыыппыт, ол иһин хайдах ыараханын билэбин буллаҕа дии. Ол иһин хайда эрэ толло санаабытым, онтон үчүгэй баатык бары хайаан, аһаа, табыллыаҕа, онтон били ыры ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр туохтан этэн истэхпитинэ били маннык чубатык, аһаа, кэлиэхпит, кыттабыт, аны тугу да ыллыыбытый, үҥкүлүүбүтүй дии, ол иһин хайда эрэ били киһи эрэллээх буолан үчүгэй. Ото бэлэмнэнии чааһа хайдах барарый? Ким эрэ төҥүлүгэ бар, ким эрэ наада. Онлайн. Улахан улахан эбэбит нөҥүө маҥа илин өттүгэр, арҕаа өттүгэр олорон эрэммит тус-туспа билим бөлөхтөнөн бэлэмнэнэ сылдьабыт. Уонна бу кэлэр өрөбүлгэ дьэ тон дьиэ кэргэн түмсүөхтээхпит. Отон ону таһынан бу биһи кэнсиэрбитигэр биһиги ийэбит, аҕабыт бу кэрэйгэҕэ уһуйбут ырыаттара кэлэн кыттыахтара. Үөрэнээччилэр элбэхтэр. Оттон кэлэн дьэ кыттыахтара диэммит эрэллээхпит. Да кэлэбит диэбиттэрэ араас Оттон ийэҕит дьэ эһиэхэ биэрбит бу баҕар төрөппүттэргититтэн бэриллибит туох эмэтэ үгэс баара буолуо Хайдах эһигини үөрэтэр, такайар этэй? Оттон кинилэр оттон биһи Көрө дьон үөрэннэх. Биһи көрө дьон үөрэннэхпит да. Биһи оттон элбэхтэ дьиэҕэ хотох хаалбыт дьоннорбут. Кинилэр элбэхтэ гастроллуу бараллар этэ, элбэхтэ мунньахтара буолар этэ, учуутал үлэтэ диэн уонна эмиэ бэйэтэ туспа улахан киэҥ суолталаах үлэ буоллаа дии. Ону таһынан ол общественнай үлэлэрэ диэн эбээбит буоллаҕына 30 сыл тугу халайан кэлбитэ. Битэрэннэр эбиттэн халайан кэлбитэ. Онон кини туга киэҥ киэҥник кыдьар киһи буоллаа дии. Дэриэбинэ биир түгээттэн биир түгээр биирдэ баар буолар киһи. Оннуттан үгэспит диэн оттон улахан оннук диэн суох, просто били ыллыырбытын сөбүлээччибит, мунньуһуннахпытына хайаан даҕаны бырааһынньыктарга киһи оттон этэ да барыллыбат, а так маннык бэйэп мунньутахпытына эмиэ ыллыыбыт. Эһиги буллаҕына лааҕыр тэрийэ дьута үккүтти. Владимир Ол эмиэ туох биир сайын Наһаа үчүгэй лааҕыр. Сайын буолуо да. Ата эрдэттэн туох былааҥҥа киллэрдээ бу ийэбит Эмиэ эбээлэрэ. Ол түһээһинэ оҕо. Бэйэтин дьоно урут наар кини оҕо харыттаана наар лааҕырдарынан үлэлээбит. Пионерскай лааҕырдар туохтар диэн урут бааллар этэ. Онтон дьэ бу семейный лааҕыр тэрийиэххэ наада диэн буолла. Аны ол сиэннэрбитин, баар сиэннэрбитин дьэ барыларын мунньан ол хаацка көстөрүн курдук итинник биир формалаан туохтаан те барыларын маннык күнү быһа тэн биир нэдиэлэлээх. Нэдиэлэлээх буолар те потому что Биир нэдиэлэҕэ ол иккиттэн хагалаан улахаттарга ыллы араас возрастар буолла ол иһин. Таны ол итинник ханна эрэ үлэлэтэн, ханна эрэ ыллатан туойан ханна эрэ Манна тугу билиһиннэрэтибит. Олорор сирбит достопримечательностарын диэххэ музейдарынан igen туохтарынан Нам улууһугар тэриллэ Намҥа. Ол иһин онно ол били Омоһоп музейа диэн туох диэн ити ону кэрийтэлээн. Уонна били аан бастаан тэрийэрбитигэр бу Любушка ачыы кыһа кып-кыракый этэ. Кыракыйдар этэ кыргыттара эһэ. Астаах дьон кэлбиттэр үстэригэр кыра кыс үһүгэр игин кэлбит. Улахан кыз биэһигэр, кыра кыз үһүгэр. Онно кэлэн бараннар ол били биэстэх онноххутуна бараҕат тиэйбит. Ону күнүс утуйа утуйаллар буоллаа дии күнүс эмиэ тутабыт ону улахан кыс үчүгэйбэт эдьиий баля биэстэх оннубут дии биһи хаһан барабыт диэбитигэр Күнүскүтүн эмиэ ааҕар буллаа Күнүскүлэн инки тараан. Кэнники үөрэ-үөрэ кэлэр буолбуттар Билигин оттон улахаттар арый улаатаннар арый тохтуур курдуктан то быйыл мустуох буолбут хатаан. мустубатыбыт оттон. А так оттон төрөппүттэрэ үөрэ-үөрэ гыталлар буоллаа дии. Үчүгэй баайалааҕар иннэ холобура били дьиэҕэ биһи бэйэбит оҕолорбутун били кыралар диэммит больше бэйэбит оҥоро сатыыр буоллахпытына бу эбээлээх эһээлааҕарыгар баран элбэххэ үөрэнэн кэлбиттэрэ. Оһоро хоруктара састыырга, иһит сууйарга, били остуолу аһаан баран бэйэлэрин кэнтэ хомунарга игин биһи аһаа ол иһин үчүгэй баҕайы бэйэлэрин аһа үөрэллэр. Быйыл лааҕыр буолар да эбээ диэн ыйыталлар кэллэҕин аайы наар ыйыталлар. А так олох бастаан кэлэллэригэр олох ини иһиэбэппин маны иһиэбэппин диир оҕолор. Онон аһаа туохтаабыт мин отон дьаһал быһыытынан аһыгыт диэн буоллаа. Онтон кэнники өйбөр киирэн оҕолорго бэйэлэрэ астатар буолбутум. Онон онон бэйэлэрин астаабыттарын баҕарбаттарын даҕаны сииллэр астына. Дмитрий Дмитрийгэ кириэхэйин. Дмитрий оттон мин урукку коллегам Туймаада стадион директорынан үлэлиһдьибытын спорка ханна тиийэн хаалбыккын хайдах тиийбиккиний бу культураттан? Культураттан. Норуот спорттан культураҕа тиийдэҕим диye. Отон культура диэн тэтэ бу эдьиийдэрим эппиттэрин курдук эмиэттэн оҕордохпуттан ыллыыр этим. Эдэргэ ол гитарабын соһо-соһо да буоллар. Гыммыта кэнникэттэн кыралаан сыстан-сыстан ити бигэ үөрэммит үөлээннээхтэрим, Кланиктарым Лэкиэс, Юра Байшев, Туолаана, ити барар кланиктарым. Ырыа куттаах Бары ырыа куттаах класс. класстар эбит. Ырыа куттаах класс этибит. Онон ити бары даже оскуола ол күтүөтүм Володя тэрийиитинэн ВИА тэринэн, онно те Юра Байшев, эмиэ Шарын Сергейин буоламмыт, ити биэс буоламмыт ВИА Кэскил диэн ааттаах ВИА тэринэммит Онон ВИА-ҕа кытта оонньооммут, оннук маннык диэн кыралаан конкурсарга да кыттар этибит. Ол киэһэ эдэргэ ылы оскуола биэсэригэр да, очолго биэсэр диэн билиҥҥи да дискотека буоллаа. Онно кыралаан оонньуур этибит, оннук курдук. Онтон сыстан-сыстан, онтон студенныы киирэн баран, онон Иннокентий Готовцев, Мон бииргэ үөрэммиппит однокурснигым. Аны тебе эмиэ бары олох этэргэ манна мииннээр өссө диэбит курдук өссө ырыаттар бааллар те физкультура ити бары физкультурнайга булла ди физрук буолуохтаах спортивный үөрэхтээх дьоҥҥо абатай абатай үчүгэй ырыаһыт уолаттар бааллар этэ олор кытта бииргэ талтыһан общага алочи батыллаатахпына 200 этээстэн кыргыттар баа мунньусталлар этэ бытовка мунньустаммыт дьоно киэһэтин айыллыыбыт Үчүгэй баабылааччы. Онтон чакырлаан сыстан сыстан бу кэнники я арый спортун тохтоон бараммын. Бииртэн хаан тардар быһылаах. Дьонум урукку үөрэтиилэри такайыылары иһин биир баар. Онон хайдан били аны аны клубтан тэйбэппин, аны билин спорт данный момент спорт комплекс үлэлии сылдьабын Төҥүлүгэ. А так ону клубка постоянно сылдьабын, концердага кыттабын. Даже дьоннор олохтоохторум Кулуупкар үчүгэйдик үлэлии сылдьаҕын дуо диэн. Мин кулуупка үлэлээбэппин ээ, мин спорт комплекска үлэлиибин диибин. Ол күлсүүнү буолааччы. Ото мен хаҥаласка культура даҕаны эстафетата үксүлэрин бу онно маны кытыннаран сыанаттан толлубат буолууга үөрэтэр биир хаамай улахан тэрээһин буолу. Абытай улахан тэрээһин итиннэ дьэ биирдилээн талааннар дьэннэ көстөллөр нэһилиэктэртэн. Эмиэ даҕаны Бүлүүгэ тыымпы дьону сэргэтэ ыллыыр туойар дирэбит буоллахтарына Мээ Хаҥаласка төҥүлүлэр ырыаһыттар диэн этиэххэ хэбэ буолуо дии. Дьэрэ, Любовь Васильевна, таракка эмиэ наһаа элбэх тэрээһин буолара буолуо, ол туһунан эмиэ. Культурнай. Аха, тараккаттан кийииттээбитим 15 сыл буолла. Онно ол тухары бу былырыын оҕо кыра уолбун по ходу таххан бараммын былырыыҥҥыттан чааҕа кыттым. Онно сорох дьоннор эмиэ соһуйдахтара. Хайан үҥкүүлүүр эбиккин дии диэннэр. Оло соһу дьону соһута сылдьыбытым былырыын оттон ол эмиэ культура советыттан аҕаламмыта. Тэрээһиннэр буолаллар. Үчүгэй баайа үлэһиттэрдээхпит, кулууп үлэһиттэригэр, бэйэбит испитигэр. Оттон кыалларынан сылдьаатыбыт, онно билигин түөрт оҕолоохпун. Онно кыргыттарым дьэ алтыс кылаас, уонна төрдүс кылаас билигин ыллыыллар. Музыкальнай школаҕа кыра кыыс фортепианоҕа сылдьар, үҥкүүгэ сылдьар, улахан кыыһым эмиэ музыкальнай школа үҥкүүтүгэр уонна Тулукчаан ансаамбылга дьарыктаналлар. Бэйэлэрин баҕаларын. Олох онно хары тиинде бэппит. Бээлер. Эми Жордан ди. Оннук болуо Онна кара уолбут эмиэ оттон музыкальный диэх диэх ото диибит боллаа дьоло кыпкырардаҕаттан барда маннык. Наа чүдэ хамсанан үҥкүү. Тэбис тэҥҥэ аһанан күүһүп боҕойто таа. Үтүктэн маннык телевизорга көрбүтүн тэбис тэҥ оны үтүктэн. Аха үҥкүү. Хааныгар баар эти. Инне диэн күлэбит аха. Ото бу ансамблынан ыллыр ырыаҕытын дьа хайдах талан ылаҕытый? Ото Анастасия Владимировна хормейстер буллаабыттан. Ой. Аха. Баһалыста. Ото тибу ансамблынан ыллыр ырыалары биһиэхэ бу больше маамалаах хайыыллар. Бурен ыллыр хайын диэн. Онно тол кыра-кыралаан хайыыбыт көмөлөһөбүт. Урут төрөппүттэргит иин ыллаабыт ырыалара буолуон сөп. Аха. Аҕабыт бэйэтэ туохтаах ырыалардаах. Ырыалардаах мелодист. Дьэ, оччоҕуна билигин биһиги ырыата истиэххэйин дьэ. Бука бары дьиэ кэргэн ансамблын ырыа толоруутугар истиэххэйин. Баһылаевтар баһалыста. Ана тахсыаххайын. Дьэрэ Чөй баҕайы ылбаҕай ырыаларын истиэххэйин. Төрдүөн бииргэ төрөөбүттэр биһиннибитэ таҕыстылар. Уонна күтүөт буоллаҕа дии. Үс бииргэ төрөөбүттэр, уонна биир күтүөт. Баһалыста. Дойдубунахтаммын, чугуйа сытабын, нэлэмэнэ бэбин, түһэммин көрөбүн, сардаҥам күлүмнүүр, долгуҥа уйдаран, Төҥүлү эбэбин, олустук аҕынным, сардаҥам күлүмнүүр, долгуҥа уйдаран, Төҥүлү эбэбин, олустук аҕынным. Кыра оҕо сылдьан, оонньообут кытылбын, ыраах тэйэн баран, ахтабын саныыбын. Сардаҥам күлүмнүүр, долгуҥҥа уйдаран, Төҥүлү эбэбин, олустук аҕынным. Сардаҥам күлүмнүүр, долгуҥҥа уйдаран, Төҥүлү эбэбин, олустук аҕынным. Балыктабыйанна нэлэмэнэлэбин, Үрүлэх көтүлэх, эдэркэн саастарбын, Сардаҥам күлүмнүүр, долгуҥҥа уйдаран, Төҥүлү эбэбин, олустук аҕынным. Сардаҥам күлүмнүүр, долгуҥҥа уйдаран, Көҥүлү эбэбин, олустук аҕынным. Куруутун тупса тур, тапталлаах мин дойду, үйэлэр тухары сайда тур төҥүлү. үчүгэй. Үчүгэй, төҥүлү эбэ туһунан дьэ ырыаны истэн аастыбыт. Иннокентий Гаврильев. Дойдугун санаатыҥ дуория. Наам боо буоллаҕа диэн. Олох төҥүлүг олоро курдаһананнык да. Аха, Лэкиэс тылыгар, матыыбыгар наһаа үчүгэй дьэ төҥүлү эбэм диэн үрдээх үчүгэй ырыатын иһиттибит. Дьэ, онотон хаһан буолар диэти өссө бидде кэпсээн эрэ бу кэнсиэрпит. Ахсынньы 15 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ 6 чаастан. Бу биһитини билэр эрэ диэн буолбакка, бу биһиги төрөппүттэрбитин билэр, элбэхтэ бодоруспут, дойдубут дьоннорун, ыалдьыттарбытын эһитини баргытын бу концерга кэтэһэбит. Дьэ, олус үчүгэй, онон дьэ тиийэҥҥит көрүөххүтүн сөп, ылбаҕай истэҥҥит дуоһуйуоххутун сөп диэххэ. Онон эһиги дьиэ кэргэҥҥэ бу курдук өрүүтүн түмсүүлээх буоллун, өрүүтүн ыллыы-туойа сылдьын диэххэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу түгэҥҥэ биһиги чэппиэрдээҕи биэриибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Бу курдук өрүүтүн киһи түмсүүлээх буоллаҕына туга барыта сатанар, табыллар диэн этиэххэ наада. Үөрэ-көтө сылдьыаххайын. Бу кыһыҥҥы тымныыга суулана сыппаккабыт, дьэ кэнсиэрдэргэ, киинэлэргэ сылдьыаххайын. Бу биһиги чөл олохтоох буолуоххайын диэмин бука барыгытын ыҥырабыт. Аныгыскы чэппиэргэ көрсүөххэ диэри.